Ubicado en el municipio de Cuilán, Estado de México, encontramos el restaurante Truchas Los Alcatraces, un hermoso lugar donde el atractivo principal son las truchas en diferentes presentaciones, además de otros platillos como quesadillas, sopa azteca, sopa de hongos, tlacoyos, guaraches, cafecito de olla y más. Los precios son muy accesibles. Es un lugar para disfrutar con la familia, en donde disfrutarás de hermosos paisajes y un excelente clima, además de realizar caminatas por sus lindos jardines y realizar diferentes actividades donde se divertirán todos por igual, desde los más pequeños hasta los adultos. No dejes de visitar este hermoso lugar, 100% recomendado.